استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. أن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل يفيض على قلوبنا ما أفاض على قلوب عباده الصالحين. وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا الزكي والسلام. وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. وأن الله يجعلنا من المقبلين والمقبولين ومن الفائزين برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد. وأن الله يلطف بنا وبالمسلمين في جميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير وعلم وعافية إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم خير البرية. على كل من هو به سلفنا الصالحون على من هو به شيخنا. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لي ولوالدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه وله. أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah. Pada kesempatan malam hari ini kita kembali dapat bermajlis. Kita bersama-sama mengkaji kembali ilmu yang pernah diajarkan oleh Rasulullah lawan sahabat-sahabat sidin, kemudian sahabat mengajarkan kepada tabi'in sampai kayak kita wayah ini. Pasal pada membicarakan iddah. Di dalam mahkum munakahat itu ada istilah iddah, iddah wajar. Sudah habiskah iddahnya atau belum habiskah iddahnya? Ada istilah iddah. Iddah itu menurut hukum syariat adalah membebaskan rahim si perempuan dari hamil lawan laki nang sudah meninggal atau laki nang mencerainya nih. Itu fungsi iddah. Di sesudah dicerai oleh lakinya atau sesudah mati lakinya, maka perempuan itu ba'iddah, membebaskan rahimnya dari kehamilan. Sangkira apa nih? Sangkira keturunan itu kada bercampur bekas anak siapa gitu. Namun belum habis iddahnya, kawin misalnya bebinian belakinya, maka ngalih menentukan anak siapa gitu. Anak siapa? Anak laki nang terdahulu kah atau anak lain hanyar? Mbah beranak, limbah beranak, belain anaknya misalnya belain sebelah. Nang di atas iya benar laki nang dahulu, ke bawah iya benar laki nang hanyar. Kenapa? Kada sampai iddah balaki sudah. Jadi ngarannya andak maulah apa nih? Andak maulah akta kena ngalih bin siapa? Anak ta bin siapa? Anak dipadakan bin laki nang terdahulu. Tia iya benar bin, tia benar laki nang terdahulu di perubahannya. Ngalih rancu jadinya. Itu perlunya habisakan iddah dahulu. Bujur-bujur rahim perempuan itu bebas daripada kehamilan bekas laki nang terdahulu. Itu fungsi orang ba'iddah. Makanya orang balaki
itu nang panambayan ditakuni oleh si pangulu, sudahkah habis idahnya gitu nang panambayan tak. Iddah itu ada dua macam, ada iddah cerai, ada talaknya talak cerai, ada iddah kematian laki. Hiya ma'khudatun minal adadi. Iddah itu diambil kata-katanya dari adat, asalnya adadan, bilangan bahasa kita. Ma'khudatun, kata-kata iddah diambil dari adadi, bilangan. Listimaliha, karena mengandungnya iddah itu ala adadil aqra'in, atas bilangan beberapa kuru. Ini orang binian yang dicerai oleh lakinya, iddahnya beberapa kuru. Arti kuru itu beberapa kali suci atau beberapa kali haid, dengan kuru ngarannya. Wa ashhurin, dan beberapa bulan, bilangan beberapa bulan atau 3 bulan bisa kena. Bila perempuannya itu sudah kada haid lagi, sudah kada datang lagi haid, itu iddahnya memakai bulan. Berapa bulan? 3 bulan misalnya. Kada memakai haid lagi, kada haid lagi orangnya, sudah habis, sudah putus haid. Kan perempuan itu ada masa haidnya, ada masa putus haidnya. Perempuan yang subur itu, perempuan tuh subur itu masa haidnya tak panjang, bisa mencapai umur 6 tahun. Anyar Aisyah 60 tahun umur anyar berhenti haid bisa. Mun bebinian tuh subur. Tapi lamun bebinian tuh kada subur itu 50 tahun bisa aja kada haid lagi. Lawan pulang babinian yang subur itu biasanya haidnya terdahulu, hanya umur 9-10 tahun haid sudah, itu berarti subur. Tak ujar dipikih bang lah, ujar pikih. Atau 14 tahun belum haid aja lagi, 15 tahun pas umur orang balik 15 tahun keluar darah haid, itu berarti kurang subur tuh biniannya, ujar dipikih. Wahia wa ashhurin, dan hitungan beberapa bulan goliban kebiasaannya. Wahia syar'an, dan ia iddah itu syar'an pada hukum syariat, pada hukum fikih. Nangaran iddah itu ialah muddatun tatarabbasu bihal mar'atu lima'rifati bara'ati rahmiha minal hamli aw litta'abbudi. Iddah ialah pada hukum syariat, syar'an fi syar'i, muddatun, satu masa, satu waktu, satu zaman, satu masa, tatarabbasu, yang menunggu, yang menghadang, piha, pada itu muddah, pada itu masa, al mar'atu, oleh seorang perempuan yang tercerai, seorang perempuan yang tercerai oleh lakinya, mahadang satu waktu mahadang padanya oleh seorang perempuan yang tercerai oleh lakinya, lima ripati, supaya mengetahui ia bara'ati rahmiha, bebas rahimnya, minal hamli, daripada baisi perutnya atau hamil. Sengkira tahu apakah hamil atau kada. Biasanya waktu menunggunya ini beberapa kuru tadi, beberapa bulan. Lamun pakai bulan, lamun masih haid, masih normal haidnya, beberapa kali suci atau beberapa kali haid. Misalnya ada hitungannya kita. Auli ta'abudi, atau untuk ta'abud, karena beribadah. Ada di antara ulama yang memfatwakan iddah ini termasuk ibadah.
binian nang baidah termasuk beribadah. Makanya li ta'abudi. Ada di antara imam nang berfatwa kayak itu, kayak fatwa Imam Zarkashi jadi dalam dah. Imam Zarkashi madahkan kada termasuk ibadah. Imam Zarkashi nang lain daripada Imam Zarkashi itu memfatwakan termasuk ibadah. Binian baidah termasuk ibadah-nya, ujar ulama sebagian lah. Makanya ada istilah auli ta'abbudi atau untuk beribadah. Wa huwa dan ia ta'abbud istilahan ta'abbud beribadah tadi. Istilahan pada istilah ma la yaqilu ma'nahu, sesuatu barang yang tiada dapat diterima akal maknahu akan maknanya. Baidah dipadahkan beribadah itu maknanya pengertiannya kada masuk akal ulang. Mana baidah termasuk ibadah. Makanya makanya Imam Zarkashi menolak iddah itu termasuk ibadah. Imam Zarkashi anda jasidin ma la yaqilu ma'nahu, sesuatu barang yang tidak dapat diterima oleh akal maknanya pengertiannya ibadatan sebagai ibadah, karena ada ia au gairaha atau selainnya. Atau bisa jua nangaran iddah ini walitapajju'iha iddah gunanya untuk tapajju' itu bahasa kita bila sungkawa karena takajud untuk kematian laki, ya Allah, untuk bela sungkawa atas kematian lakinya. Model takajud ala zaujin mata atas lakinya nang mati. Itu adalah istilah iddah juga. Kenapa jadi iddah? Karena untuk bila sungkawa atas kematian lakinya. Ada juga diantaranya, diantara ulama yang berpendapat itu arti iddah aja. Wa syuri'at asalatan asalatun lain. Wa syuri'at asalatun saunan lin nasabi alal ikhtilati. Jadi disyariatkan hukum iddah di dalam agama Islam pada asalnya itu untuk keturunan seseorang itu sekira bagus, jangan sampai tercampur-campur keturunan. Itu tujuan iddah pada asalnya nih. Dan disyariatkan iddah asalatun pada asalnya saunan karena menjagakan lin nasabi bagi keturunan, menjagakan keturunan anil ikhtilati daripada tercampur lawan laki-laki yang lain. Dipadahkan anak si anu tia mirip anu bercampur tadi pang belum sampai habis iddah kawin sudah balaki bisa tercampur-campur gini nih. Maka sekira jangan tercampur, dijaga keturunan sekira jangan tercampur-campur, maka ada istilah iddah. Itu pada asalnya. Tajibu iddatun li furqatin zaujin hayyin. Tajibu wajib baidah, perempuan menahan diri dari kawin, iddah ngarannya li furqatin zaujin karena dicerai oleh suaminya, maka wajib babinin tu baidah. Hayyin suami nang masih hidup, bitolakin dengan sebab ditalak oleh lakinya, cerai itu, atau pashin nikahin, atau dengan sebab batal nikahnya, fasakh nikahnya, antara terjadi sesuatu perkara lalu nikahnya fasakh,
itu pakai iddah juga. Kenapa? Karena bakas ada bakar rubut bakasnya. Nah, lain halnya lamun belum sapat bakar rubut lagi itu kada baidah-idahan. Hanya terjadi nikah, nikah belum pernah bakar rubut, mati nang lakiannya. Maka biniannya itu kada baidah-idahan, yang belum bakar rubut ada. Kada baidahan kita. Hadirin suami yang masih ada di tempat, hadirin karena suami yang masih ada di tempatnya, au gaibin atau suami yang ada di tempat gaib, kemanakah baginya laki-laki yang gaib karena au gaibin atau suami yang tidak di tempat. Ada hadirin itu suami yang berada di tempat, lawanannya gaib. Muddatan tawilatan pada masa yang panjang, pada masa yang lawas. Berlaku iddah itu wati'ah yang pernah diwatoknya, yang pernah digaulinya, sekalipun hanya sekali, sekalipun kada sampak, cuma sudah masuk sudah, ya sudah tak wati'ah. Di mana mawatoknya? Fi kubulin, di hadapan, atau duburin, atau di dubur misalnya, di belakang. Kalau pengalaman bang, ngeliat itik kayak itu juga 4 juga kayak itunya. Nggak tahu kisahnya, orang dua laki bini. Contohnya melihat itik aja jadi belakangnya. Bi khilafi ma idza lam yakun wati'a. Nah, ini kada baidah-idahan ini. Bi khilafi bersalahan ma idza apabila tiada ada pernah terjadi wata'. Menikah sudah nikah, cuma watok belum terjadi, belum gol lagi. Nikah sudah, belum terjadi watok. Wa in wujidat khalwatun, dan sekalipun didapati pernah berduaan, pernah banyak sudah nikah, pernah didapati berduaan dalam kamar, cuma hanya didapati berduaan dia khalwatun. Arti khalwatun itu berduaan yang lah pernah bakhalwat berdua dalam kamar, cuma belum terjadi gol lagi. Itu perempuan nangka itu kematian laki yang belum diwata oleh lakinya itu kada pakai idah-idahan, kada pakai idah gitu. Wa in tuyukina bara'atu rahimin, wajib baidah tadi karena dicerai oleh suaminya itu nang sudah diwatok digawi lakinya sudah, sekalipun diyakini masih, sekalipun misalnya binian itu diyakini masih bebas rahimnya, bebas rahimnya masih kosong, wajib juga idah toh, wajib juga idah, dicerai oleh lakinya, diwatoknya sudah oleh lakinya, diyakini perempuan itu belum hamil, ada tanda-tandanya, tetap juga wajib juga. Artinya diyakini masih perawan, sekalipun apa? Kadang-kadang mau si perawan, namun sudah dapat lah, sudah gol, sudah masih perawan. Diyakini rahimnya masih bebas, rahimnya masih kosong, cuma pernah digawi oleh lakinya lah. Jadi perempuan yang seperti itu tetap wajib juga baidah, sekalipun diyakini masih kosong, masih bebas rahimnya. Ngapa misalnya? Misalnya babiniannya belum balik, belum datang haid lagi babiniannya, hanya 10 tahun babiniannya belum haid lagi misalnya, itu dicerai oleh lakinya.
Cepat digawinya sudah bisa. Sudah digawinya juneh lakinya. Hanya kada bujang lagi biniannya. Itu diyakini, kalau diyakini perempuan tuh belum hamil kada baisi lagi rahimnya, kenapa? Belum balik lagi. Ibarat ayam tuh membentalu lagi, ya Allah. Kan bini nang halus kita belum 10 tahun belum balik itu kada dimungkinakan lagi baktianan. Biar sudah digawi lakian. Kenapa? Inya belum balik, alat reproduksinya belum berproduksi lagi, belum berfungsi. Tetap wajib jua baidah, itu wajib jua baidah. Atau lakinya anyar 7 tahun. Dan tadi biniannya kalau anom belum balik lagi, ada ini lakiannya belum balik, anyar 7 tahun. Bini sudah misalnya, biniannya 15 tahun misalnya, sudah balik juga biniannya sudah balik, lakinya 7 tahun, halus besarakannya sudah terjadi juga, sudah terjadi jogol sudah, biar 7 tahun tapi bisa aja sudahnya misalnya, kawa aja nih mengalahkan bininya, bininya juga sudah terjadi gol, tapi lakinya belum balik lagi, itu kada memungkinkan juga kalau hamil bininya, ya Allah, karena lakiannya belum balik lagi, belum mana lagi nih, belum ada banyu nang likat kita lagi masuk ya Allah. Sekalipun diyakini rahim babinin itu kosong daripada hamil, maka tetap wajib jiwa babiniannya bait dahnya sudah digawi, nah itu tuh katanya wajib juga baidah. Waliwatin hasala ma'asyubhatin, bisa jua wajib iddah itu liwatin, dan karena diwato hasala yang hasil wato itu menggauli bini ma'asyubhatin beserta watonya wato syubhat. Kenapa wato syubhat? Karena nikahnya nikah syubhat, nang dia daguakan kasohannya wato syubhat, pihilihi diraguakan pada halalnya. Kenapa? Ada nang madakan kada sah nikahnya, ada nang madakan sah diraguakan sahnya, makanya watonya pada sudah terjadi wato, ngarannya watonya wato syubhat. Kama pi nikahin fasidin, sebagaimana pada nikah nang fasid, nikah nang rusak, nikah nang kada sah, sekalipun orang nang hadir itu madakan sah ujar berataan, tapi rukunnya kada lengkap. Kenapa jadi kada lengkap? Lain walinya misalnya, walinya lain, abahnya masih ada, masih hidup, berpindah nikahnya walinya lain pada abah, kadang sanaknya, padahal abahnya jelas masih hidup, kada jauh benar abahnya, cuma kau aja dihubungi, itu kada kau berpindah kadang sanak, ya Allah abahnya masih hidup. Lalu misalnya nang mawaliakan dang sanaknya, kada sah nikahnya, ngarannya watanya terjadi berkumpulannya dua laki bini, disebut watanya watak syubhat ngarannya. Nikahnya kenapa? Karena nikahnya fasid. Wa huwa kullu ma lam yujib haddan, lamun terjadi nikah fasid atau nikahnya syubhat, itu berkumpulan dua laki bini, berkumpulannya itu kada dapat had, kada dapat hukuman, artinya kada termasuk hukuman, kada dapat hukuman orang zina, ya kah? Kada dapat nang aglobang misalnya antaranya berkorban dua laki bini sudah nikahnya nikah fasid lalu dicambuk keduanya kada dapat had. Malam kullu malam yujib haddan, tiap-tiap barang nang tiada mewajibkan akan hukuman, alal wati'i, atas orang nang menggauli bininya. Wati itu lakinya atau nang menggauli bininya.
Far'un ini satu cabang. La yustamta'u bimautu'atin bisyubhatin mutlaqan. Kada boleh yustamta'u banyaman-nyaman, bersedap-sedap atau beraramian non bini bimautu'atin dengan nang watoknya watok syubhat mutlaqan semata-mata. Sudah terjadi perkumpulan inya, sekalinya timbul masalah. Kenapa? Sekalinya badang sanak. Lagi belum terjadi perkawinan kada tahu karena badang sanak. Padahal sudah berkumpulan, sudah berkerubut, sudah tahu terjadi perkumpulan, sudah sekalinya timbul masalah. Kenapa? Tahu dua laki bini itu badang sanak. Itu termasuk watak syubhat juga. Watak yang pernah terjadi termasuk watak syubhat juga. Mun sudah ditentuakan ini nyata badang sanak, berarti wataknya watak syubhat, itu kada boleh lagi bakar rubut. La yustamta'u beraramian gin kada boleh lagi, babu pandangan gin kada boleh lagi ta. Kada boleh bersedap-sedap, bersenang-senang bimautu'atin dengan perempuan yang telah digaulinya. Perempuan yang sudah digaulinya bisyubhatin dengan syubhat nang kada jelas tadi, mutlaqan semata-mata. Madamat fi iddati syubhatin, selama ada ia pada iddah syubhat. Jadi misalnya terjadi itu, kemudian dipasah nikahnya oleh qadhi, kemudian babiniannya tadi wajib jubaidah. Wajib jubaidah tak? Iddah ngapangannya iddah syubhat, karena iddah bakas mantuk nikah syubhat, wataknya watak syubhat juga. Hamlan kanat au gairahu, hamil ada iya atau selainnya, selain hamil. Watak apa nih? Iddahnya iddah hamil atau iddah cerai, au gairahu, hatta tanqadhiya, sampai selesai iddahnya. Ada boleh itu bapandangan kita boleh pada dang sanak kalau mun sudah habis iddahnya boleh hanya bapandangan kena padang sanaknya. Basalaman boleh aja nyedang sanaknya. Selama masa iddah kada boleh nyata. Kenapa? Bakas mantuk watak syubhat tadi. Biwadin dengan melahirkan. Jadi iddah orang batianan itu melahirkan. Kalau sudah keluar anaknya, habis sama iddah sudah. Anyar semalaman aja. Habislah iddahnya, ya habis sudah. Kenapa? Batianannya sudah melahirkan. Kenapa? Karena umur tianan bini sudah 9 bulan. Ditalak oleh lakinya. Madang harinya aja lagi. Beranak nang bini kemudian ditalak oleh bini lakinya nih. 9 hari aja lagi madang, atau seminggu aja madang lagi beranak, tapi ditalak oleh lakinya. Maka iddahnya kada lawas ya lah. Berapa hari madang, paling malah hadang selawasa 9 hari lah madang, atau 10 hari madang, habis sudah keluaran anaknya, habis saya dah. Jadi 9 hari jengarnya idahnya. Mbak itu bolehnya belaki. Kalau ada hadangnya boleh. Jadi karena kadang alih-alih mula anak ya, kalau mbak kawin langsung bisa anak langsung. Maka menggaduh mulai halus jengarnya ya lah. Bolehnya kawin. Jadi gratis satu. Itu nung dicari. Kadang ngalih-ngalih maulah. Bini maulah anak seorangnya. Laki dahulu bang lain. Au gairihi, atau selainnya, selain daripada melahirkan dengan kuru atau dengan bulan. Likhtilalin nikah, karena terjadi cadra nikahnya. Ya subhat tadi.
bita'alluqi haqqil ghairi, dengan hubungan, dengan kaitan bita'alluqi haqqil ghairi, dengan hubungan hak nang lain, orang nang lain. Titik. Wa minhu, qala syekhuna, berkata guru kita, wa minhu, dan setengah daripadanya, yu'khadhu, diambil orang, dalil atau hukum, annahu yuhramu, bahwasanya diharamkan atasnya, nadhra, memandangnya, ketika masa-masa iddah itu nang si laki tadi kada boleh memandangnya, inya gawe subhat bahasanya. Memandangnya gin diharamakan, walau bila syahwatin, dan sekalipun kada bersyahwat memandangnya tetap kada boleh jua. Wal khalwatu biha, dan bakhalwat atau berduaan kada boleh jua. Masa-masa iddah tadi, iddah apa? Iddah apa tadi? Mautuah bisyubhah, perempuan yang diwata dengan nikah syubhat. Selama masa iddah kada boleh berpandangan, apalagi berduaan. Wa innama yajibu lima dzukira iddatun, dan hanya saja wajib lima dzukira, bagi orang-orang yang sudah disebutkan tadi iddah, wajib iddah bisalasati quru'in. Iddah itu dengan 3 quru. Quru itu bisa hitungan haid atau bisa hitungan suci. 3 quru ya, 3 kali suci, 3 quru. Wal qur'u, ngapa garang mana qur'u itu? Huna qur'u di sini adalah tuhrun baina damai haidataini. Dan bermula qur'u di sini tuhrun, suci, baina damai, di antara dua darah haid, di antara 2 darah haid. Jadi suci, haid, suci, haid, itu kalau hitungannya masa suci di antara 2 haid. Au haidin wa nipasin, atau di antara haid lawan nipas. Nah itu ngaran quru. Lamun quru itu laki itu menalak bini, parhatan bini suci, maka masuk kepada haid yang ketiga, habis sudah. Masuk kepada haid yang ketiga, habis sudah idahnya, kaunya kawin. Itu lamun ditolak parhatan suci, ya kah? Lamun laki menalak bini parhatan haid, makanya haram, ya kah? Laki menalak bini ratan haid, itu haram lah, haram. Kenapa jadi haram? Karena memperpanjang iddah. Terpanjang idahnya bini. Lamun ditalak dalam keadaan haid, tapi talaknya jatuh, cuma talak haram ngarannya. Kenapa? Bininya ratan keadaan haid, ditalak oleh lakinya. Itu kenapa jadi haram? Memperpanjang iddah. Kenapa jadi memperpanjang? Karena iddahnya itu habis memasuki haid yang keempat. Iddahnya habis memasuki haid yang keempat. Sedangkan lamun ditalak masih dalam keadaan suci, itu memasuki haid yang ketiga, sudah habis. Pelarannya Allah antara memperpanjang haid, makanya haram. Ini takuni bini dulu untuk menalak bini. Kamu haid kada ya Allah, hanya haid, jangan ditalak-talak dulu. Kenapa? Berdosa. Ini haram tadi. Palau talaqa malam tahid, maka jikalau laki menalak bininya itu belum pernah haid lagi, anum bininya belum pernah datang haid, ditalak oleh laki. Palau talaqa, maka jikalau menalak si laki malam tahid, akan perempuan yang belum pernah haid, awalan mula-mulanya, limbah menjalani iddah, menjalani iddah sekalinya binanya haid sekalinya. Asalnya kada pernah haid, masih anum. Summa hadat, kemudian haid bininya. Kemudian datang haid. Lam yuhsab,
lam yuhsabiz zamanul ladzi tallaqa fihi Qur'an. Kada dihitung masa yang menalak padanya satu quru sebagai satu quru. Jadi nang sucinya itu kada terhitung lagi tak? Kada terhitung juga. Kada terhitung. Lam yuhsab kada dihitung zaman yang menalak si laki padanya Quran sebagai satu quru. Kada termasuk satu quru lagi. Jadi menghitungnya mulai inya haid tu bang belang ni bait nang basa. Itu lamun babiniannya nang awal-awalnya belum pernah haid, lima sudah menjalani iddah sekalinya haid, maka dihitung mulai haid. Nang sudah dijalani itu kada terhitung satu quru lagi belum. Idlam yakun baina dama ini kenapa? Hitungan satu quru itu sucinya antara dua haid. Itu nah. Sedangkan itu baluman di antara dua haid ngarannya. Nang dihitung satu haid nang dihitung satu suci antara dua haid. Lamun nang kaitu caranya tadi itu kada antara dua haid ngarannya gitu. Makanya belum dihitung satu quru lagi. Idlam yakun baina damaini karena belum ada ia baina damaini di antara dua darah haid. Ini bicara haid lah. Kesabinian ini. Balla buddha tetapi kada boleh kada min salasati atharin daripada 3 kali suci jua. Jadi dihitung mulai haid tadi bulang inya 3 kali suci. Ba'dal haidati sesudah inya haid al muttasilati bitalaqi nang berhubungan dengan tolak titik. Wa yuhsabu baqiyatut tuhri tuhran bi ghairiha dan dihitung baqiyatu nang tinggal daripada suci tuhran akan sebagai suci bi ghairiha pada selainnya dihitung satu sudah. Wa tajibul iddatu bi salasati aqra'in ala hurratin dan wajib iddah itu dengan 3 kali suci ala hurratin atas perempuan yang merdeka tahidu nang sudah haid. Maka dihitung hitungan iddahnya menggunakan haid atau berapa kali haid misalnya atau suci berapa kali suci 3 kali suci biasanya. Liqaulihi ta'ala karena firman dasar hukumnya adalah firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 228. Ayatnya wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru'in dan perempuan yang tertalak yatarabbasna menahan diri mereka itu artinya jangan berlaki dulu bi anfusihinna dengan diri mereka itu salasata quru'in selama 3 kali suci. Selama 3 kali suci. Nya binian jeneng mahitungnya kita. Faman tulliqat tahiran maka perempuan yang ditalak oleh lakinya dalam keadaan tahiran suci wa qad baqiya minat tuhri dan sungguh tinggal masa sucinya hanya sekejap habis sekejap masa suci sekejap aja lagi masa suci nih ditalak oleh lakinya ada sempat lawas bang haidnya maka itu sudah dihitung 1 kali suci dihitung sekali suci sekalipun hanya sekejap waktu suci. Waqad baqiya dan sungguh tinggal daripada masa suci lahdatan 1 lahdah atau sekejap in qadat habis iddatuha habis iddahnya bit'ani dengan memasuki pada haid nang ketiga. Nah itu tuh pada memasuki haid nang ketiga habis itu iddahnya berarti bolehnya kawin. 1 lahdah daripada apa tadi tahiran sucinya. Bil haidis salisati masuk kepada haid yang ketiga maka habis iddahnya. Nah itu saja. Kenapa? Karena ditalak oleh lakinya dalam keadaan suci bebiniannya sekalipun sucinya 1 mat aja sucinya haid termasuk dihitung sekali suci sudah.
memasuki haid yang ketiga maka binian itu sudah habis iddahnya, artinya boleh kawin boleh belakinya. Masuki haid yang ketiga makanya hendak aja Allah haid yang ketiga rumah aja li'itlaqil qur'i karena menggunakan quru ala aqallil hadatin atas sekurang-kurang sekejap minat tuhri daripada suci wa in wati apihi dan sekalipun mawata ia padanya sekalipun digauli lakinya tapi dalam keadaan suci diwataknya ditalaknya kada sempat lawas inya menalak haid nang bini itu berarti waktu menalak itu masih dalam keadaan suci maka dibilang 1 kali suci sudah berhasil. Jadi 2 aja lagi ya Allah. Makanya memasuki haid yang ketiga sudah boleh inya belaki. Kenapa? Habis idahnya sudah. Au haidan atau ditalak oleh lakinya dalam keadaan haid biniannya. Wa illam yabqa min zamanil haidi dan sekalipun tiada tinggal daripada masa haid illa lahdatun hanya sekejap patan qadhiya maka habis iddatuha iddah perempuan itu habis bit'ani dengan memasuki bil haidir rabiati bil haidatir rabiati pada haid nang keempat berarti berpanjang lah. Hanya haram tadi menalak bini dalam keadaan haidnya memperpanjang iddah. Wa zamanu ta'ni dan zaman masuknya itu bil haidati pada haid laisa minal iddati kada termasuk daripada bilangan iddah. Bal bahkan atau tetapi ya tabayyanu bihi jelas dengan dia inqidha'uha oleh habisnya iddah itu lamun bebinian yang masih normal haidnya maka menggunakan haid anunya iddahnya watajibu iddatun bisalasati asyhurin kemudian ini iddahnya menggunakan bulan itu 3 bulan ini bagi perempuan nang kada haid lagi nang kada datang haid lagi atau perempuan itu masih halus lagi beluman balik lagi inya itu menggunakan kada pakai haidnya antunya kada pakai quru jadi iddahnya memakai bulan gitu memakai bulan 3 bulan kita ini menghitung 3 bulan 3 biji bulan itu hitungannya apabila perempuan itu sudah kada haid lagi artinya perempuan Aisyah artinya perempuan yang kada haid lagi atau perempuan yang baluman haid lagi itu makai bulan watajibu iddatun bisalasati ashhurin wallahu a'lam kan situ aja adalah mudahan termasuk daripada ilmu yang bermanfaat yang kita kaji sehingga dengan berkat kita mengaji ilmu yang bermanfaat Allah Subhanahu wa taala merubah hati-hati kita menjadi hati-hati yang mahmudah dan menghilangkan sifat-sifat yang madmumah di dalam hati-hati kita amin ya rabbal alamin dan mudah-mudahan kita beratan diampuni dosa kita zahir dan batin maafah kita mudahan juga dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berkat kita bermajlis di majlis yang mulia mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat-hajat kita amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah billahi minasyaitonir rajim bismillah alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin al-amin wa ala alihi washabbihi ajmain allahumma rizqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi fi jami' at-ta'at bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin masyaallah la quwwata illa billah.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله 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 أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح